Bismillahirrahmanirrahim. Maklumat. Deungon idin Allah, nibak uroe Senin tanggai 28 buleuen 11 thon 2016 di Lapangan Hirak Lhokseumawe, teupeunyata dikeue droeneuh mandum nyang ka troh teuka keunoe atawa keu mandum TLA pat-pat mantong wajéb seutôt geunaréh nyang ka meutuléh meuteuntée nyoe. Sa, ban mandum nyang ka peusaboh droe deungon TLA wajéb peusaboh até, beusapeue pike, beusaban haba. Dua, mandum geutanyoe TLA wajéb peudit musoh, peuramé rakan, sibagoe cara tapeukeumang droe. Lhée, mandum TLA wajéb peubuet lagée peurintah, takeubah nyang geuda. Peuet, mandum geutanyoe TLA meusti taseumike, tameudike, sabe-sabe tameulakée nibak Po teu Allah beugeubi keumeunangan, keumuliaan i donya sampoe u akhirat. Limong, beureukat keuramat Meukah Madinah, beureukat keuramat Baitullah, deungon keumuliaan Aceh Bumoe Aulia, beuneubi keumeunangan nyang kreueh that keu bandum ureuëng Aceh. Nam, kamoe TLA sabe-sabe meubuka ruweueng, meusunyueng jaroe peusahabatan keu soe mantong nyang meuadat. Tujoh, kamoe TLA hana meujak mita-mita paké ngon ureuëng Eropa nyang kulét putéh, atawa bansa Afrika nyang kulét itam, bansa Asia nyang kulét mirah, meunan cit bansa Arab nyang meujanggot nyan. Sabab kamoe muphom, Allah ka neupeugét manusia meuseukée-seukée, meubansa-bansa, untuk turi-meuturi lagée indatu kamoe jameun cit meunan sabe. Maklumat nyoe na kheueh saboh peunutôh nyang han bulut ujeuen rhah, han angoh lam apui. Sabab tapula lam até nyang biet putéh lam dada TLA. Lhokseumawe, 28 buleuen 11 2016, tanda jaroe Presiden TLA, Doktorandus Murdani, M.A. 'Oh noe kheueh kata sambutan dan maklumat. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.